ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯟ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠꯇꯒꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯀ꯭ꯔꯥꯐ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯧꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯖꯕ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯁꯨꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯇꯥꯃꯨꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯜꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯧꯄꯥꯠ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯤ, ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯔꯛꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ 이사세 ngamlakt꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯐ ꯐꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ 10 ꯄꯣꯛꯄꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯗ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯗꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤ ꯊꯛꯂꯤ, ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯊꯧꯔꯦꯝ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯥꯏꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯐꯝ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯜ ꯂꯩꯕ, ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯈꯟꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯠꯅ ꯈꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯄꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯍꯧꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ
naittom taraba punsi amani. Tomal kawa ahal amasu khul asigi chidaida piklabasu pikna mahaki khangpoksang ama saduna yamna nungaiba punsi marel amada punsi hingjarami. Mahakna phana lairaba misak ama oirabasu mahakidi machanupa ama leiriba asina matam ayambada yengsinbirami. Adubu soiriba amana machanupa asina mayum makai palaba matungda mahaki apokpina taibang pal thadokhrabada mahaki apokpa asi mahak khaktamak khangpoksang asida naitom punsi lelhaurami. Tomalgi machanupa asina nupi mayumda yawong induna laikhi. Khangpoksang aduda mapana matau karamna kari charam thalamgani khanbada Tomalgi machanupa asidi yamna wajaraduna nongma mahaki nupi khanghandana lonna mayumda laktuna mapabu kaukjarami. Paba, nasala iye. Nang na yumda lakliba asibu imau ibemana khanglabadi natte nang horen naru kokpa soiroi ko. Chalo yumda yam thuna chalauro nang. Asumna matam khara haukraba matungda khul asida mangumlaba thaudok kayama tapna asum thokpa hauraklami. Asuk tamthiraba thaudok asi tasengna manglan oiduna leiramlabadi kayada nungaijagadaba adubu pumnamak asengba oirare. Nongma pakhang macha amabu ahingi thengjilaklaba matam asida mahak thawai hingnanaba kanna chelaklami. Is kari matonga ai soidana siba tare tunglomda kanna tanaraklene tawribase. Is oi ma nacha ngasidi imana atheng amambada chathokanu haibado maduda yajaramlabadi masi thokjaram ai siba tare. Asumna yamna ingna chingna khunda laitaduna leijaramba yarau pat khul asi khuntak lan sirami. Yum kayama amang ata thokpada nattana khunja kayamagi thawai manglammi. Thawai hinghauba khunja kharana khul asi thadoktuna thawai hingnanaba chenakhi. Laita lairaba ina kaira khunba ahal naha khaktana tamthiraba elen asina tumna hatlaklammi. Miwa yamna nganganbi migi phattanaba sinbi nupi asisu yauna khunja kayama elen asigi makhutta taraduna karisu pambai leijaramde. Elen asina taibang mirolda asumna nupi asida yengduna yamna sauna hairaklammi. Haujikti nakhoi taibang mioibasingi mathakta aina chathariba thawongsing asina kananasu thengba ngamlaroi. Malem masidagi maru phangna nakhoi muthatlagani. Hayya aigi mission mai pakle.